isinya merah. Hari ini aku kedatangan Blogis Ultraman Galaxy version volume 3. Nah, semoga di volume 3 ini kita dapat secret ya guys ya. Langsung saja kita gas buat unboxing. Dan setelah kita unboxing, ternyata kita mendapatkan semi secret guys, yaitu Ultraman Cosmos Corona Mode. Langsung saja kita gas buat rakit. Untuk perakitannya itu simple ya, karena ini cuman seperti ini aja, tapi ini sumpah keren banget. Ini dia hasilnya, Ultraman Cosmos Corona Mode.